Сердечно поздравляю вас с великим и святым праздником праздников Пасхой Божьей Спасительной. В этот великий день от всего сердца молитвенно желаю вам благодатной радости, здоровья, духовной крепости и спасительного состояния вашей души. Да исполнит вас радость этой святой Пасхи, и да пребывает с вами благословение победившего и воскресшего Господа для совершения всех ваших благих дел во славу воскресшего жизнодавца Христа. Аминь. Кугече пайрем дене, йолташ-влак! Тыланем тендалан пеҥгыде тазалыкым, еш пиалым, уш-акылым, тичмаш киндан лийза. Тек поро кугу Кугече Юмо алал вӱчкен, товлен шога. Пайрем дене, йолташ-влак!